Be! Paduman na ako. Taga-anutan ka? Ha? Taga-anutan ka? Ang taga-anutan, pagal-pagal ako, nag-asikaso ako dyan. Kanot, bagong karigos ka gayod. Masain ka na naman. Bagong karigos. Nag-asikaso ako dyan, may lakaw ngani baga ko. Kung si tigsusugo ko sa imo. Anong tigsusugo mo? Si mga labahan mo. Labahan, nakusot ko na gabos. Punpunan mo. Punpon na gabos, tipig na pati. Sinatad. Sinatad. Oh. Makintabon na, tigpartabasan ko na gabos. Ta makintab man natad? Alangan, pinakintab ko, sobrang linig. O si sala. Si sala, malinigon naman. Malinigon. O si tipigon mo. Si tipig. Plantsahon mo, si hugasan mo. Tinipig ko na, plinantsa ko pa, si hugasan, si lubot ning kasirola, mapupution na. Butog mo, nagbaog ka na nga mga urig. Pati ngani mga manok, 45 days, si kalapati, gabos ataman ta dyan. O, anong gusto mo sabihin? Anong gusto mong sabihin? Sabi mo, papayagan mo ko. Anong papayagan? Sabi mo, maghiro lang ko, ta papayagan mo man. Sabi ko, papayagan ta ka alas 3 o alas 4 na. Ano man? Lampas na to sa pag-ulay. Lampas na sa pag-ulay. O ano? Aram mo, nag-asikaso ako. O ano man kung nag-asikaso ka? Sabi mo, mapayag ka. Kung alas 3, eh, alas 4 na, di na ako mapayag. Expired na ang pagpayag ko. Kasalan ko pa. Kasalan mo, ta ano ka maghiro? Nagparapahalat pa lugod ko. Paano magparapahalat ka? Di sabihan mo, sabi mo, may gibo ka pa. Di ko na ko tayong tig-arasikaso. Parang tig-asikaso mo. Bawo man ini. Masibaw ka. Ba, parali ko ang basura duman. Ibalik mo, iiba mo ang sadiri mo. Ay.